Бүгін дойдырдынен политическай репрессиялар сертивелеріні дөбінні күні білетінер. История бір самай ұлырық сулақ кемігер, дойдырдынен қасым өмеліуінен кейі қараңы балырғы түбіхен сырдық тұғына бұстыбыта көңілі көмшілемеді. Сақасыргер репрессия қабыр тұғына түрдің түгінші кейіні тарибута ден историктар ағалар. 11 районы 106 гулак лағыра бара, күн бүгін жоқ репрессия содулыттан әмсағал әбіт 300 сүрбі алты кейі ғылыр. Кенлер бүгін Россия историятын музей ғырмыстан ол ғыр кәме ақтан санан астылар. Улахан террор ден тенче тоқсыз отот сетті, онна тенче тоқсыз отот ағыз сырларға етінне бұл республика халаятчылара оны тенге район тағымығар әме халаятчылар, интеллигенция, представителі әлбәқ кейі бұл ғымыя бұрыйға, бұрыйданан қайығы олырын, хұрықтарын бәл ете ытыллыга уруллан элбахке битин хитер биппит. Натон билегин Россияга, Москвага бу репрессия хиттилеге аналлах таамат этник ахаллар онон миханавар регионларга мия ите хамсаахан халгы барыяга